Puilano jotono no kha kaham, tai ani hamjakma yapharo. Phainai 27 October 2020, TYPC ni expel group rok lama kasunani hinwi bibhinno jagao je tabuk saklai tongmani, omono rwgwino ang tini kisa nokni bwskang kok sanani naio. Takhukrok, norok jotono saimano, chwng TYPC sabono sabono twiwi chwng khlaikha ebong tangwi khlaijakha, omoni laibuma ba kothoma norok jotono sio. Tabuk kok wngkha, omoni swkangni kokno bo ang kisa sanani naio. Omo wngkha thangnai 25 years Left Front ni amalo tabuk jara tongnairok, bora aphuru Joint Action Committee, All Tripura Returnees Joint Action Committee, bibhinno mung riwi, bibhinno borok grouping group group khaiwi borok bibhinno borokno omtwi dabi rinai, mwtwi rinai, mwtwi rinai hinwi rang thumwi chalaiwi bibhinno kisa misa sorkar bai yak khlaiwi borok a somoio omtwi khaiwi chini borokrokno kwbangma jagao thokokka ebong rang naharmani mari chini thani tongo. Hwnkhe omtwi khai kwbangma jara thokokjaknairok borok tabuk sai mano, ebong jokhon te ang jail ni yogwi phaiwi ebong ATTF ni conference eko Esrai Bazaro khaimani yagulo chwng poroborti somoio jottono mothano dul twinani bagwi chwng TYPC hinwi mung riwi kaisa motha khulokka, mane Tripura United Indigenous Peoples Council hinwi chwng je motha khulokmani, o mothao mane Tripura hasteo tabuswk jora je silai romwi choba khlai yakarwi phainai, omtwi hai 48 ahai mothano twiwi chwng mo motha khlaijakha. Hwnkhe khe o mothao bibhinno borokno chwng aphuru wngkok khaikha. Hwnkhe khe ang nukha je chini mo wngkok o mothao kwbangma borokni agi to ganao nukya tongya bai bongno siya. Hwnkhe khe jokhon no motha chalakmani yagulo nukha bibhinno borok bini choritro hamya tongmani sitra, aboni bagwi kebo expel wngkha. Norok to jotono nukkhana, omtwi tongmung sitra mangpili rokno nukkhana. Kebo rangsa expel khlai rijakha, kebo hisab riwi maya, bono bo notice rijak, aboro expel rok wngkok khaikha. Khe motwi khe eker por ek chini jara returnees ebong kami amchaio tongnai, chini tong kosong tongnai Tiprasa rokno nok rinani, huk rinani, bagan rinani, tractor rinani hinwi borok kwbangma jaga rang thumkha. Bank ni rang nai rinai, nini omtwi scheme ni rang wngkha 5000 joma rikhai 25000 mannai, omtwi rok kwbangma borok bibhinno jaga omtwi khe thumwi chakha. Hwnkhe khe thanai Left Front ni amolo borok omtwi khe kwbangma jaga chini returnees rokno, jara choba silai bai choba khlai phirogwi phainai rokno borok thokokka, tei public no bo thokokka. Hwnkhe bini poroborti o tabuk IPFT ebong BJP government phaimani yagulo borok same o communist no yakarwi tabuk khai borok BJP ni bo khitung wngkha. Khitung wngwi no borok thanai 27 tarik wngkha, 29 March 2019 Agartala Rabindra Shatabarshi Bhabono borok kaisa panda khlaikha. Panda khlaiwi borok tamo sakha je tabuk sorkar chini case jotono rosa bai sinai, tai chini je dabi no jotono wngkor sinai, aro Deputy CM theke suru khai, ain montri theke suru khai jotono borok thangwi wngkolaikha, memorandum rok yapharmani mangpili to norok nukkhana no. Hwnkhe tabuk kok wngkha, tini 2019 ni 29 March, ar tini 2020 ni October, tini prai 25 wngkok wng thangkha. Hwnkhe khe tabuk ani kok wngkha, tangwi dabi supungjakya, norok to memorandum rikha, nokno kok rikha hwnkhe kai tangwi dabi supungjakya. Khe ta kaisa kok wngkha, nokni dabi le tamo tongba? Jara rehabilitation ni bagwi jara tabuk je andolon khai tongnai, bangkho khai tongnai, nwng government ni record o thangwi naidi, borok itimodhye no rehabilitation mankha. Kintu proper jeta as per nini accord ni onusare, jemon ATTF ni accord ni onusare borokno je kaisa kaham village, model village khlaiwi borokno je purnobason mani abo wngkha kwrwi. Kintu NLFT Noyanbasi group ni je accord tongmani abo le fulfill khlaijakha ebong Left Front ni amalo emon bhabe khe 55 koti takani abo implement khlaijakha, abo tabuk jodi abo inquiry khaikha khai, CBI todonto khai rikha hingkha khai, aboni onek kisu kelenkari manjaknai hinwi chwng sai mankha, ebong abo chwng dabi bo khlaikha, ang nije bo dabi khlaikha, abo agi bo press meet riwi sakha je abono chwng wngkha khainani nango. Hingkha khai tabuk bo thik o BJP ebong IPFT government ni somoyo bo o je kisu ongso bororok, o je kisu jara lukurokno bibono kok sawi phemlogwi thokoknairok, tabuk bo kwbangma jagao o government phaimani yagulo nono nok rinai, nono tractor rinai, nono wngkha thalik bagan rinai, nono andros bagan rinai, koi bagan rinai, bibinno jagao borok rang thumkha. Nok rinai hwnwi kemthani 5000 nakha, tractor rinai hwnwi kemthani 10,000, 15,000 nakha, thalik bagan rinani, andros bagan rinani, koi bagan rinani hwnwi kemthani 2000, 3000 khai nakha. Kebo saka Delhi o thanani nango, malaina nango, kebo sabo aguli laisuna nango, omtwi khai 200, 300 thumani kok khai to sawi no lab kwrwi kha. Hikai ang agi bo saka, omono poito ta chadi, o norok rang rok ta ridi hinwi. Khe tabuk khai sal brum brum no ano phone khaio kwbangma borok no jara returnees rok, "Sir, omtwi omtwi khe ani rang mwswk chwng chini elaka o rikha." Hikai je amchaini bororok rang riwi ano phone khaina ang abo sana abo wngkha Monughat, Gondasora, Raisabari, Ambasa, Mandai, Khowai, Ompi, Omorpur, Killa tei Sabrum bwkhakrokni bororok prai no ano phone khaio, "Sir, chwng omtwini bagwi nokni bagwi rang rimani omtwi wngkha." Hinkhe oro kaisa bujina nangnai chini bororok clear khai jara returnees rok ba oino jara chini tong kosong tongnai kami amchaini lukurok bujina nangnai je TYPC ni hoite borok expel wngmani pore borok kaisa o TYPC ni mungwino TYRPC hinwi borok khulokka. Hikai borok agi to Ananto tongmani chairman, bong president, hikai Ananto to agini tikhlai jakha bini choritrik hamya wngwi. Aboni pore khai Somerendra Debbarma no borok president khlaikha. Hothat khai president khaimani bo yagulo tabuk chwng kaisa reliable source tei khobor mankha Somerendra Debbarma bo kaisa kephek manwi business khainani, khaimani bai Bihar o thangwi tabuk romjagwi tongkha. Ebong police ni thani bo abo report tongo. Hinkha khai tabuk hothat khai tei khoroksa Daniel Borok hinwi tabuk president wngkha bo lama kasuna hinwi sakha. Tabuk specific nwng dabi satun, bo dabi no norok maya kho, tractor rinani hinwi kunu sorkar bai accord da tong, thalik bagan rinani hinwi accord da tong, kuai bagan rinani hinwi wngkha tong, nok rinani hinwi kunu accord da tong. Kwrwi. Hikai omtwi khai public no bo ri mano, omuk ri mano hinwi borok kwbangma jaga rang thumkha. Hikai aboni bagwi no je 27 tarik go borok je lama kasuna hinwi samani, omo wngkha borok tabuk public no kunu dabi ri manliya, government nai naikha bo inquiry khai naikha, SB branch no hoito bibhinno jaga je mung list riwi borok dorkhasto khaimani, abono borok inquiry khai naikha je aborok je asole returnees ya, abo tong kosong tongnai, sutrang abono rimaya hinwi bibhinno wngkha bo block no je thangwi mung khlaimani abo inquiry phaimaikha. Khe tabuk borok je borokno rinani hinwi rang nakha, 5000, 10,000, 15,000, 200, 300, 1000, 2000 khe je rang namani rimaya. Hikhe borok abono kaisa phunuknani bagwi chwng andolon khainani, government no pressure rinani hinwi tabuk lama kasunani bagwi borok kaisa act, mane drama khainani naio, natok khalainani naio, jate borok rokno wngkonani. Iko chwng andolon khaikhe bwla government niya hinkhe khai. Borok special sato, thalik bagan rinani, androso bagan rinani, nok rinani, tractor rinani accord to tong. Chwng TYPC decision nakha, srai srai kheno chwng press meet o bo chwng sakha, ebong chini bubagra bai ang miya meeting o salaikha je ATTF accord jeta chini wngkha tongmani, obono implement khlaina bagwi chwng High Court o case khainani thangwi tongo, ebong bubagra obono bagwi chubanai, ebong bubagra kok rikha je chwng Supreme Court ni lawyer tubuino chwng o case no khainai. Hinkhe ang borokno no sana naio, jara tabuk so-called jara lama kasunai, hinkhe andolon khalainai hinwi je sanai rokno ang poriskar sana nango. Jodi accord implement khlaiya hinkhe kai norok wngkha legal process o thani, ain ni asroi nadi, court o thani. Tang norok court o khe thangmaya. Phunukton borok bo jaga thalik rinani, wngkha rinani, bo wngkha khainani. Ar tini wngkha NLFT, Noyan Basi group ni jeta jara tabuk chirok khongnai ba chwng omtwi neta omuk hin sanai. Je Noyan Basi bini poribar se bo kunu mungsa maya. Noyan Basi ni nogo ang nije thangwi bo bai malaikha. Bo kisa bokhorok hamya wngwi tongo, kisa mwlang wngwi, mwlang klang wngwi tongo. Bini family se borokno ek puisa borokno borok chubaiya. Ei bororok. Othocho 55 koti taka borok khoros khaikha Tiprasani hamkraini bagwi, obo to bakchanani kokya. Khe nwng dophani hamkraini bagwi o Mandai kaisa eko dugan nok tangkha, Khumulwng kaisa tangma bai da paithangkha. Ha? Omono inquiry khlainani nango, o rang 55 koti taka bahai khe baikha, boro swbaijak kha, abo CBI jodi todonto rikhe nangkoi tongo. Khe aboni bagwi no ang sana naio, phainai 27 tarigo kunu returnees, kunu dophani samung tangnai, silai romwi phainai, norok kebo ta nokhodi, omo wngkha borok wngkha jonogon bai kisu borokni thani je bo rang naharnai borokni pressure khlaima bagwi se borok natok khainani bagwi se o lama kasuma phunugwi wngkha. Agi o CPM ni amolo bo borok omtwi lama kasumung phunukha, khe phuta mota kisu wngkha khaiwi wngkha khaikha. Khe aphuru khe Tribal Welfare Department bai borok kisu ta aro understanding hai commission tomission rilai akolaiwi aphuru khe borok wngkha khe abo tabuk o government phaimani pore bongni a commission riwi o kisa misa dabi rimani abo totally bondo wngwi thangkha, ri manliya. Khe abo tabuk borok jonogono je samani abo ri manliya, nok rinani, tractor rinani, omuk rinani hinmani abo wngwi manliya. Khe ang jara returnees rok ba jara rang rinai borokno, ba jara rang thumnai nono pressure create khaidi ebong bongno romdi, emon upojukto sasti ridi, sasti rimani pore o bono police ni jaga yapharwi ridi. Ebong abo norok group khlaino borokno romdi, ekdom boro tong, bo jekhane tongo arono thangwi romwi borokni thani rang je nahamani abo norok kiphilwi na khlaidi. Omtwi khai chini somajo, chini society o kwbangma borok chini Tiprasa rokno thokok kha. Khe aboni bagwino ang joto returnees no sana naio. Norok jara rang nahajaknai, nok rijaknai hinwi, tractor manani hinwi, bagan manani hinwi rang rinai rok norok kiphilwi nadi. Riya hwnkhe bono romdi, gherao khaidi, riwi thik khe upojukto wngkha khaiwi bono police ni yago yapharwi ridi, ain ni yago yapharwi ridi. Jahate emon sikka ridi, jahate bobishoto kebo Tiprasa rokno amtwi khe tatal sawi thokok maya twi amtwi khe sikka riwi rinani uchit. Khe ang paithago omono koinai, phainai 27 tarikho kebo lama kasuna ta phaidi. Jodi chini accord implement wngya khe chwng ain ni asroyo thanai, ain ni asroy thangwi tongo, ebong kwbangma borokni chwngno chubachu khainai, intellectual rok chwngno chubachu khainai, including chini bubagra miyano ano kok rikha. Hwnkhe sutrang ang norokno sana naio, 27 tarikni je lama kasuma o kebo jahate join khaiya wngnani bagwi ang jotono thani kobogo, hwnkhe ang kha khlaio. Tei chwng jekunu khainani thangkha khe chwng democratic lama twino andolon khlainani nangnai, maina hinkha khe chwng ain ni asroy nanai. Hambai, jotono no khulumkha.